Yathetha akwanda ngizalwe kuqala. Yensitya kamnandi ngoku. Ngewusitya ntoni? Ntoni wena? Kaka muntu. Hey. Sizaphelana igate. Tata masubaphi igate man. Yakuphazamisa le ntokazi. Indala la ntokazi. Hayi bani. Umzi wami lo. Angowakho kwedini. Tata andunxiba kambe ingade understand. Andinguwe. Hayibo. Hayi bana zisihlangu ezi mntanami. Azohlangu esi. Zihlala iminyaka amanqembane ezihlangu. Sinceda xa kunathanda. Kodwa ziyahlala nje ngqembane. Ndandizithenge kulo nyaka uphelileyo ezi ndizinxibileyo. Ezi zawuzithenga kulo uphelileyo esi. Ukuthengela amabhudwayo. Amabhudwayo mntanami. Ngoba zidulu ezi zihlangu kwesasikolo. Zidulu ngqembane. Amashumi eponti amahlanu. Yo hayi. Ngiyagqobhoka. Kakade uthanda ntoni kakade esikolweni? Njengoba usithanda ngale Sithanda esikolo. uphuma kwesikolo. Tata, He? kuthanda ukuthanda kangaka ukuhlala ebuhlanti. Zininzi iindawo zohlala apha eyadini. Ude ucaca uba ungwasenkevu nolali. Kodwa ngqembane kuthi jonga ngqembane kaloku nyana. Kufuneka uhlale ebuhlanti xa uyindoda. Ujonga imizi le, ujonga into yoba sibaluleke kangakanani iingxaki, ubucilika ibhodi bezinto zakowenu. Uyabona jonga ngqembane, njengoba uyindoda mntanam, ne? Uzoba mdala. Uyaqonda? Ufumane laa mfazi wawusithi uyamfuna. Kodwa nothi laa nkazana enkulu. Ngathi, umntu omde kanje? Uyabona ke ngokwakho umzi wakho, ube nenkomo, ubana ucinga into ezibaluleke eceleni kobuhlanti. Ufake igambuthi esi. Mna tata ndihlala edolophini kumasabhami esentini He? kumasabhams. Wo, phuqe ngqembane. Uyazi umphokoqo? Uwe lo? Uliphukusha ngqembane. Uyabona lo mzi, funeka ugade ngqembane. Kunyanam kodeni, sante. Hlala esantini. Isenti kwedini imali encinci kakhulu kwedini. Ufuna uhlala esentini. Enti ntoni? Ekwagadi nozinzeni. Tata, Yeah. u-AMC umele bani? Coceka. U-KFC yena tata umele bani? Ikati fele ecingweni. Ikati fele ecingweni. Awubhala ngqembane. Bhala mntana. Yena tata u-A yena umele bani? Adiko amandla. Hayi ngqembane. Mntana uyabona izinto zazilungisela kunyoko. Ngqembane. Azibuza kume. Kodwa tata Eh? kambe uthi sekufanele